Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Monjir Singarpi, non birta angton pen arju-ik tha. Ajak dingklui pen athak Arnam Langpi apar Deopani ahavar arat aphan dolong kimrang pon along MAC Sarbananda Telenga kahumri dam. Pini niphai 30 arni anerlo apor Deopani MAC constituency arlo athak Arnam Langpi mate apar Deopani along Deopani alangroi kedokok ajok apar Deopani ahavar arat kedam kevang kesung phetan chetong nanglo. Lasi laso ajok non kacharibom BJP sorkar atum mathaponsi dolong pipon pen kekim kerang patang ponlo. Bangso ajok dolong kekim pontang adim along MAC Sarbananda Telenga adim along an humri damsi lang chari dam. Lapen Deopani ahavar jasemet apar Deopani arat aphan kopipisi kachingthur asai amo kedeng nangjilang ma lapen rong arat pen kethe keding atum chingki chethan pedopon. Hanjanglangso pen Bisnu Lekthe report, KAT News. Arkoi niphai 30 arni Lunse Ronghang Langparpan arong Thiri alongle bangpho bangphu Jari Terang, Jensing Teron, Nobin Rongpi, Bolon Terang lapen Kangbura Ronghang atum pen patta selampi chonghungdet aputhak pherangke amei kepadopon. Karbi Anglong along tovar krongpi nangselam pangchenglo pu pen lam kejum un-e pleng un-e asonsi mandetlo. Lasonsi Singhason MAC constituency angkang Phuloni Revenue Circle keparlo Langparjan Duardisa keparlo Langparjan Lunse Ronghang arong athiri chiri 17 tovar krongphli kekrongpon ajok rong asar lapen rong arat atum aphan pachinine pin pen Lunse Ronghang arong pen inut lapen kaprek arong atum pen bangthom Jari Terang, Jensing Teron, Nobin Rongpi, Bolon Terang lapen Kangbura Rongpi atum labangso athiri along PNRD scheme pen gate pen paisong setame kaselam pontang dokok aphi labangpho atum laso athiri alongle patta kaselam chonghungdet ajok laso aputhak rong arat atum pen Guwahati High Court along lamhoi pidam-etlo. Je hearing kehang ke mane council along chepajut nang pusi neli rong asar jongjunglo, non dak Lunse Ronghang Rong Development Committee la president lo, rong asar lo, dak council along chepajut nang te hearing kehang. Ta voiphit ta nanghangbomlo hearing ke. Sita council along chepajut ni si nelitum ha athak an High Court anta nelitum case pinangkoklo. Anke ha la case High Court along pen nanglitum aphan kosonlo nangpu ke? Ladak lasi lam klar nanglitum pilo ke long ke? High Court along pen case pen ke je nelitum aphan je lason halo. Mane ladak jongsi nangtum chepajut-i pulote ha athak vangvoi pusi nelitum ke ako athak kedam nangpo. Jongsi dak council along jongsi nang sign-i pulote. Sai si lam arjing tung lang. Labangso longle alam ke aputhak nelitum la CM ke chingki son dolo ma? Acha, dolo lata. CM along, CM nangphalo. Damlo nelitum ladak. Lasi CM abang halaso arni nelitum rat chepangrumsi damlo, riso basa pherangke, risomar atum jokjak nelitum damlo. Halaso arni CM abang Amarsing Tisso abang nangpudun. Je lapu kalilo kole chepajut aphranglo nangtum la dui kor akri angbong. Dui kor akri angbong chepajutnoi pu nangpudun abang ke je dui kor akri angbong abang ke je laso thiri aphuthak along bangpho atum patta kuri inghudet. Lake Kangbura Ronghang, Nobin Rongpi, Bolon Terang, Jari Terang, Jensing Teron. Labangpho atum laso patta alangtum council pen issue det ma patta pidetlo, amat nelitum charvo se ke je lahenlo, dui kora chepangsamoi pusi Omor sir abang ke, EM Omor sir abang nangpudunlo. Lam abang ke rong asar aphanta parjuje, rong asar aphanta parjuje. Alangtum jongjongsi bonaidetlo, lapen ke nelitum non pine abang ke lalo he. Latum abang ke koson tong la patta kakuri longdet ne labang ke neli mo ta than prui prui lo, seta patta kakuri longlok abang ke latum ke la kosonnoi pu pala kethe keding atum pen kachelang kachepachini lason lo he, bostu abang ke lasi nelitum abang ke la nelitum arong athiri pu abang nelitum aphan ke council pensi ho 2013 14, 13 14 aningkan pensi nelitum aphan ke lake Ronghang rong athiri pu aproman nangkepilo, bang DRDA, DRDA ta ho. PNRD. PNRD pen ta boundary wall nang-issue lo, lahai a boundary wall anta phangno laplo, non gate ta bang ingchin a gate nangkepi do, lahai anta phangno laplo. Lasi nelitum aphan, nelitum ta nelitum arong pu approve dolor lake kalanglo ho. Lasi nelitum aphan boundary wall nangpilor pen le kosonsi nelitum aphan patta nangkepipedet ma? Ho la kechokche atum aphansi kosonsi patta kepidet ma? Neli methang ta chininedetlo, lasi la angton kechokche abang ke lalo, la Kala authority atumlo. Lasi la council lo, Kala authority, ladak kevang ke la-an anta vangpo mene, sitame nelitum thek un-edetlo, mondol atum kevang pata thek un-edetlo, bang totally si chingki laplo, chethan laplo, bang tangka pen ajoine, amek palu lap ajoine, amatsi bang koson koson pen klemdetlo, nelitum ta kopisi netum aphan patta nangkepipedet ma pu chetarlip chiri tarliplo, aphi bang ne la bangpho atum aphansi patta pidetlo. Si Kala authority hala Joint Secretary Tensing Rongpi ta chini pame. Lasi anparta Land and Revenue EM Amarsing Tisso an sitame chini pamelo je laso alongle ke Lunse Ronghang arong asor alongle pu abang ke. La-an chini-et aphi sita klemdet abang ke nelitum ta kopulang ya. Non ke thiri abang cheterek longle pen ili Karbi atum ajutang ke karjong harchi chingthur nangji. Lahai alam ta do, bang phusar phisar atum kethan tekang alam. Lasi la karjong harchi kechingthur ta isi akam pi pina. Pu ini thiri ke dak ke motor ali padamjuilo po, thiri ke pu le bonai kok na pu le keme ahormu kalidet. Lasi la council asor mate la Kala authority atum aphan sitame neli kechokche jongdam nangkokpo athe Kala authority pen kosonsi la thiri pu theklor aron atang klemkle pin pen le kosonsi la Kala authority pen tovar kepabonai abang ke ahukum kepek plot ma. Labang ke neli ta manghulo athe nelitum ta committee sengvek, laso committee pensi nelitum High Court, High Court sitame nelitum so committee pensi kedamlo. Lasi High Court pen alam, ajat alam avepin, la-anchot ta kali si ako non council pen ta nelitum aphan pachini alo ave, thang pachini avepin pen la-anchot ta kali, la kepasur arni lethot patumi si kepasurlo atovar ke. Laso kepasur ta nangpachiniji kali si urta nelitum aphan council hearing nanghang thurong. Council hearing nanghang thurong puta lata ako hearing ta nang-en thuthe. Lasi nelitum aphan ke nangkepamanghulo. Lasi koson aniyom ma pusi nelitum ta chemanghu pronglo, lasi nanglitum aphan sitame nangpachini nangkoklo, nanglitum ahoi pen inut bhangni atum aphan ba council asor tame patheklong ra kalang ke kalang pu pamatha nang pu alam abangsi isi message hoi si nanglitum aphan ta nangkachehanglo. Non nangkeleji Thangthang pho arni ningkan 2024 apharman ningkan asekpi Lokhimon karcho aphan Dalamara Lokhimon adovanpi along nelitum KAT News apherangke Rangsina Bey pen kahumri dam ahut Bapuram Tokbi so-arlo atum kopipisi Lokhimon karcho ahut aphan kachesik kachedang ma karjudam abirta lang-ik sinang. Aphrangsi kachinghon KAT News Channel kelangver solangdo Karbi arat do-an aphan sitame neli Duarbagori correspondent Rangsina Bey ahin pen nanglitum aphan non nangkeleji Karbi sengkan kimi lapen Thangthang pho Lokhimon karcho amen pen nanglitum aphan ning aklong pen kardom lapen ahirjume sitame nanglitum aphan nangpajir-iklo. Jasemet neli non kedo labangke Lakha 26 Duarbagori MAC constituency keparlo ladak Lakha 2 Dolamara Bapuram Tokbi arong mate jak jasemet Lokhimon adhorom India angkang la, North East India angkang along chethangdun plup Karbi adhorom angbong pen dak la Lokhimon dhorom keklang vek adim alongsi neli dolo, lasi labangso arong along pini neli nangkehumri nangkok alamthe ke lason henlo, lasi non nangkeleji la Thangthangpho Lokhimon Karcho amen pen ladak jasemet Bapuram Tokbi arong so-arlo atum ladak amitha arnam aphan kaike kachardom ver apindeng chingthang pamesi ladak kurupo lapen Hemphu lapen Hemphi pen chenglok ladak arong asar atum aphan sitame alanglitum him sangpher kachimanji amen pen latum pini latum angdi isi it pen ladak ning arong aje pen latum alanglitum him sangpher ketok ang alon ason atin thekponlong, lasi labangso jasemet latum kopi koson, kopi apotsi lapuson asai pini abangke lason dengpon nangkoklo lapen alanglitum la non nangkeleji Thangthangpho Lokhimon Karcho aphan ko-an ketalonpon alir acham piponji laso aputhak neli alanglitum pen neli non ethe thini karjuponji do, lasi nanglitum sitame nanglampon ikbom tha. Lasi pini neli ladak nangkahumri pen nanglitum aphan isi nangketheklong abangke lapusonlo, mane jasemet nanglitum apindeng arnam aphan kaike kachardom ver apindeng nanglitum chingthangsi lapuson him sangpher ketok alir alon nangthekdunlo pen itum kado nangkelang pen ning chingsampik, lasi labangso aputhak asengkan abangke nanglitum aphan lapuson asai keklempon ke nangthekponlongle pu sitame pining lason asai nanglitum kedeng pen nangketheklongpon abangke isi nangkelang pen ning chingsampik lapuson do, lasi lapuson aputhak neli nanglitum aphan kachinipon kangtung lamthe nangthan tha. Kardom, neli men Kajai Rongpipi, lasi pini non apor nelitum so-arlo ahin pen sitame ningkan isek Lokhimon Karcho asekpi nangkelelo, lasi nelitum sitame so-arlo do-an sitame nelitum non apor ke nelitum sitame kurupo Hemphu Hemphi lapen ke rong asar aphan nelitum kacheman kachepengji aphan nelitum him sangpher ketokpon lapen ke nelitum laso asangpher him sangpher ketokpon ke nelitum ketok kapangthirpon, lasi aningkanvang sitame nelitum klembom sitame pining abangke nelitum media atum aphan chohangponsi nelitum nonke media kai pu, lasi nelitum sitame nelitum pining pen ke laso him sangpher kangthir-et pen ketokpon nelitum ahin pen sitame paklangpon iklo. Tangte labangso him sangpher ketokpon jasemet kepanong ke komat aphan? Labangke Hemphu Hemphi lapen kurupo lapen ke rong asar atum aphan nelitum kecheman kechepengponji aphansi nelitum ketok pangthirponlo. Tangte non nangkeleji la Thangthangpho Lokhimon Karcho aphan abangke nanglitum kachethe kachedang abangke tangthai lapusonlo ma lapen ko-an alir acham piponji? Laso alamthe aputhak ke ya adon tin sitame nelitum la ningkan isek kuruk Lokhimon Karcho aphan ke adon tin sitame nelitum chesik chedangpon-etlo, lasi pini apor abangke nelitum sitame angri angdon pen so-arlo do-an pen nelitum sitame la Hemphu Hemphi kurupo rong asar aphan kechemanponji aphansi nelitum angri angdon pini ladak ketok pangthirponlo. Tangte neli nangli ahin pen kachinipon kangtung abangke lason iklo. Jasemet la Thangthangpho Lokhimon Karcho ahut la kurupo kurupi atum aphan kipiponvekji ke la him sangpher pen abare kipiponji ta dothulang ma? Him sangpher pen abahere ke do-iklang, lasi him sangpher noklang lapen ke akevai ahormu ke nelitum ke pipon ik-elo, lasi ningkan isek pen nelitum kerot kirim ajakong pensi pini nelitum Thangthangpho Lokhimon Karcho aphan ke nelitum khidat tok pangthir pensi kachehodaiji aphansi pini do-an nelitum so-arlo chingri amei chetongsi nelitum ladak Hemphu Hemphi aman. Tangte la non nangkeleji Thangthangpho Lokhimon Karcho talondunji aphan dak kachesik kachedang lapen ko-an alir acham piponji laso aputhak nangli la KAT News Channel kelangver solangdo Karbi arat aphan pachinipon tha. Kardom, neli non la Thangthangpho Lokhimon Karcho non kachesik kachedangpon aphansi neli non apor neli thanpon ikpo. Lasi nelitum ke la Thangthang achiklo ke 1 tarik pen lote nelitum kecho kejun keje kesek lapen kese lapen ke nelitum ke longleng pum an sitame arki pado longlelo, lasi nelitum adon tin sitame nelitum hem rit kechepaklarpon pen chenglok rong angbong kechepangthirpon, alir acham kechepipon, lasi nelitum sitame non apor ke nelitum chepangthirpon sitame ketangpon iklo. Te la Thangthangpho Lokhimon Karcho arni abangke ko-an alir acham piponji laso aputhak than. Laso arni abangke nelitum rong rup isi sitame, rong asar pen chenglok, kethe kiding atum an pen sitame nelitum ali racham pen, pindeng sumpot pen nelitum haladak dovanpi along damsi nelitum hadak kero karcho. Larsuni sitame nelitum hadak ro archo si dobompo. Lasi nelitum rong isi rup isi sitame nelitum la-an sose ali racham kipipon. Ko-an ma kethek la-ansi nelitum ali racham. Dak Hemphu Hemphi aman aphan pu nelitum chepeng pensi labangso tok pangthir ponlo. Laso him duplop tongho pipini lason damde, kethek dunlong dodo hedi. Lasi lapuson sitame pi pajir ponji ma? I pi pajir ponji him duplop lapen ke him tabi. Bonai thek an ason an ke nelitum sik pon. Arkoi niphai 30 arni lakha 22 Sarupathar MAC constituency angkang arlo Dilajan Saphasing Terang arong along Karbi Anglong Women Justice Forum, KAWJF aro keseng pon lapen cheroktok amei ta paman pon. Labangso KAWJF aro keseng lapen cheroktok amei along KAWJF tiripi pen Violet Beypi Meiphi, Promila Terangpi Kongchunbang, Lovely Killingpi, Milika Kropi, KAWJF Bokajan District Committee, Sika Terangpi Dun Meiphi lapen Subhasing Terang rong asar, riso basa lapen penang an so-arlo atum ta chetongdun. Sonsi Violet Beypi Meiphi KAJF ahin pen jasemet so-arlo atum aphan penang an ardi doklong alam than. Lasonsi so-arlo atum aphan methang ahemtun kachelangdun, osomar kacheraikom nangji, so-arlo atum a-ot mesen nangji pu aputhak rong asar atum aphan thanponsi Subhasing Terang arong KAWJF aro keseng lapen cheroktok amei along kapaman mesen pen pachunpon. Aphrangsi media korte atum aphan kardom pilo. Ladak Saphasing Terang arong along Bokajan District Committee, Karbi Anglong Women Justice Forum ahin pen dak aphrang nangkeseng pon amei along chetong pon. Pini apor abangke nelitum dak damtang December chiklo nelitum Bokajan District Committee abang seng ponlo, Karbi Anglong Women Justice Forum. Pen pini abangke dak Saphasing Terang arong Balipathar, Sangti Hidi along dak ako sub branch nangseng ponlo. Lasi pini labangso sub branch keseng along nangkachetongdun rong asar, rong asar do, lapen social worker atum do, lapen itum Diphu Central Committee pen sitame nangchetongdunlo. Si ladak sub branch pini keseng along penang an so-arlo atum dolo. Alangtum aning kehang khei aphan pen chenglok, hamphang kemesenji aphan alangtum akar-i dosi labangso branch kesengji pu aning hangsi itum aphan chepha pon pen pini labangso branch along pen seng ponlo. Si alanglitum aphan bidi sore pen chenglok pen khei Karbi Anglong khei aphan kadokave along sitame kachesong pon thekji aphansi labangso asong parjap ponlo. Labangso asong pen ajoksi labangso arong angkang mate labangso district along sitame prekjam akesung along pen ke alanglitum pensi akerap mate kachesong pon rapetji aphansi pini pen abangke alanglitum aphan bok ponlo. Sakimar Anglok Kangbo Okarjang atum arta kave atum kedamthap, purane dampon nangcheleledet, Sarpimar Anglok atum tame methang asomar chibi kangkokpo, konane dunjui, komane kachongdar along punon, ba komane ahemtun hejanjan angbong dunjui do, lahai abangke itum aning, netum matha ateng pote aning kehang atum papleng. Lasi laso ahava abang mate atomon abangke itum methang pensi pavir nangji. Pulo pulote dak dopiklo itum lahai abangke. Non adin akai ke mobile, anuttin tame mobile so-ot krai. Katai sonlo. Itum mobile ke lang thekser te akimi ason ansi itum aphan nangbipi. Ladak ke charli non pu adim ta dolo, lapen charli nangne pu abostu anta itum aphan dak dolo. Tame itum ke chinikrang theklok pen bang charli rong. Ketheklok pen la heno pu bostu itum phar thekthe, akimi pu bang itum phar thekthedet. Lata isonlo. Lapen iroi abangke itum crisis. Itum crisis pi kepusi non ke kaselet. Kaselet pen ejimani. Tangka kejoi pen longte pu bang non anuttin tame itum matha rong. Kam klem selet tanglo, longle phelang do ta kheti bari bacho chepangchuri aning hanghe. Lahai mobile pen po chingki tap chingki phru po lahai pensi tangka kejoi ke kiri ke pasi ning hang rong. Laso apotsi itum ke methang ahem phang pen chenglok, rong rup pen chenglok, lahai sarpimar kanghu ta, lahai ta dovaret. Athe facility pipedet apotsi monit atum klemjamlo, lasi lake crisis apotlo. Lasi lake council pen non, government pen non, anuttin aphan sitame mate arongtin aphan sitame isi apor mate busy, anuttin aphan te, aphu mane di busy pireplo pote lahai tovar mathathedetji. Sitame tangka konat pen lo tangka. Hajira dun, hajira dun thai ave, hajira dun chit, hajira kipi poisa ave. Monit atum pilo klempo. Athema sorkar along poisa ave rat aphan panong aphan. Laso apotsi anuttin tame klemjamlo. Klemjamlo, laso klemjam along pensi lahai no tovar abangke pinsomar non, arlosomar non, ove kimi atum non damronlo lake. Lasi labangso a-crisis jongsi lapen lahai a-otlang no tomon along no jongsi pavirji pote itum government pen akacherap rat pen thepik asai deng nangji. Lalo pulote itum hako ko ason ke itum lahai adulongle bang alongsi itum ke adulong tok. Konane video, konane phone lahai ke itum theklong tok. Seta pini arni lahai asai langno an ke ehen thikkup alongsi non ke dokoklo. Lasi ove kimi atum aphan kapachingthurji tovar keme jaji pulote itum lahai abukhai itum Karbi Anglong sitame government pen, lapen council pen sitame thedung thedung akam monit aphan kapachongdat kapachotolo adim dopik pinangpo. Halalo pulote tu lahai ke automatically methang methang masi tovar keme vang lang. Ta non ason itum Lalo, aphrangsi kedamtang Matijong achiklo tarik 12 along arni sitame nelitum dak Bokajan District Women Justice, Karbi Anglong Women Justice sengponlo, lasi pini ke adunthu dak Saphasing Terang arong along sitame nelitum labangso aro matangte Women Justice, Karbi Anglong Women Justice aro matangte sub branch nelitum dak Saphasing Terang along sitame arong along sita sengponlo. Pi aputhaksi pini kachingki chethanponlo? Pini nelitum kachingki kachethanpon abangke lalo dak ilitum Karbi Anglong sitame ilitum arongtin matangte ahem ahumtin along sitame so-arlo atum kosonsi keklem kedamji ma, matangte iphrang so-arlo atum kosonsi kacharjap thekji ma, ikengkam kachejor kemeji lapen emethang a-ot adur pen danglok lapen emethang asomar hemtun kadokave ke kachingki ke mate kechelanapon thekji aphansi nelitum laso aputhaksi chingki chethanponlo. Kesengpon nangji arong dolang? Do-olang nelitum. Pachetang kelang non amat ke nelitum arong arong sitame kesengponji aphansi nelitum chesikpon. Pini abirta abangke lapu-ansi kangton-iklo, dome thakme, kurvangthu.